الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله، إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1438 sinin xasu kabu, sunxaso lenki tenenge a kota hana. Miladiya 2016 sinin xasu tumu lenki o a ga tumundi. Lenki suratu Yusufa alayhi salam, wala laxe 145. Xerexerey aya 87ndi, o wa ken tafsiri noxondi. Sigenga Alla dangani o sagen kamma katta ke dingira barkanteya sunxason tafsiringa. Alla gana o bati wullaga, Alla gana o jidi, Alla gana wurge ɲango dangani. A ga konnan tiraxu no sagandi katta ke dingira barkante moxon be, ando sagandi katta yereya, sina gabo, xeerindo jamun noxondi, ado laxayan noxondi, ado maxa gemmeya silaminun do me naxani. Ken palle o tafsiringa Yaquba alayhi salam a di renmun naxa. Lenki unwanu ni kannan xaxayi: أمر يعقوب لأبنائه بالبحث عن يوسف وأخيه وذهابهم إلى يوسف. Yaqub a ɲamaringa i renmun dangani nanti na jagande ɲa baka Yusufu di a ximmaxa, i n daga katta Yusufu ya, mana i n daga Misra, i n daga hiɲaxen mundunonŋa. وهكذا a sagana koni dangani i maxi jikken xoso gelli Alla hinnen xaxadi. Axatu sini jikken toxo Alla hinnen di, xotan ŋurugen palle, Allah subhanahu wa ta'ala a yana xota ke girindini bakkanonŋa na laxahiya ŋuruge a battendi. Tunkanti jalla wa ala, Yaqubu ti renmun dangani, يا بني, ya lenmu. Yaqubu alayhi salam, ke hakene a ta hillandi ɲeyi, a ga i ni renmunŋa, a gi xilli ti ke hinneya. O dangay aya 57ndi: وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة. Yere ga gadi يا بني. Idan kebe hakene ke ya dan ke xirindi moxo be hakene ke, ke wa mani koyini التلطف والرفق. Awa moxo moxo ndo hinnenŋa, awa ke ɲa koyini Yaqubu dan ke xirinde. Warna ma ti dangani ya kuncondon kan toku. Walla ya kumbenu ga ɲa sabu nin cunandi minya gonga Qur'ana. Walla kumbe ga i ni n jaragi laxadu xa sayenŋa katin kamanŋa, ama ke hoho ko a di xiri ti maniya, a di xiri ti toxonun po maxa moxonte ɲeyi, a do toxonun po hinnante, sarana gan xawa lemme xilli ti kenŋa, ni xiri nanti ya lemme. ثم صرح لهم بشيء مما يعلمه وكاشفهم بما يحقق كذبهم ادعاء اتكال الذئب يوسف عليه السلام حين أذنه الله بذلك عند تقدير انتهاء البلوى، فقال: يا بني. Mufassiruna n dugo daga i ti ken palle Yaqub alayhi salam, aya danginte ke daga ti: وأعلم من الله ما لا تعلمون. A bange i renmun dangani, na girinden ɲi dangani gelli ho ɲugo ya ho kebe, a ken ga kentu, i kun ga nta kentu. A yingi hon kamma, ho kebe gi garenŋa, a ga ken bangandini. Dimma kebe ga da xirinden ɲa nanti turunŋenŋa, ken ɲa nda Yusufu, a yan layiga. Mufassiruna n dugonu daga i ti bira kebe, Allah subhanahu wa ta'ala a ga da tuyindi nanti balaw ke a ɲeme haxatin kiɲe. Idan Yaqubu ti renmun dangani, Ya baniya ke be hakene ke jumla, ya baniya idhhabu musta'nafatun isti'nafan bayaniyan. Ke ni joŋande ɲa yi, digan kurumba joŋante ɲa ni, digan kurumba ke be ga ni bangandaana ŋa, honda ŋa ni ke be ga dangi. لأن في قوله أعلم من الله ما لا تعلمون ما يثير في أنفسهم ترقب مكاشفته على كذبهم، فإن صاحب الكيد كثير الظنون يحسبون كل صيحة عليهم. Warni a ga ti daro ga da aya ke be xara ŋa tuyini gella Allah subhanahu wa ta'ala hintanen ŋa, ke be a kun ga nta tuyini ken ŋa. Ho ŋa ken noxon di, ke be gi kun korosinden ŋa, a ga ken girindini. Ho ke be gi korosinden ŋa, a ga ken ɲoxo ɲoxono, nanti gare ke be ga da koni sina danginto di kane, a giri haxatin kiɲe, na sabu ɲa ke be ga ni hera burugumen ŋa, jikki buri gaba gumeyani. Awa kule be sa wa jikki, nanti ken ŋi kamma, i wa i bande ɲi, wa hakada, a di i jarabinden ŋa. Idan Yaqub alayhi salam, a dan ke hanan al-fa'iq, a dan ke hinne wurginte be hakene ke ya, في خطابهم بوصف البنوة منه ترقيق لهم وتلطف ليكون أبعث على الامتثال. وهكذا مفسرون an ni go ti Yaqub, a de gere ti ke toxo moxo moxonte an nanti dangani yallemmu, kudo, i xaxa, i na kati simmene na miri, o da honɲo habe hube o ga da ɲeyi, xa harsa o xilla nanti i remmu ɲano ya, kuda gi ɲamarni ti ke be, i na kati sikki ti ken ŋa, i na ɲamar xanne ke dabari, moxo be a ga munde i na dabari kunnon. Idan a dan ke hinne be hakene ke yi, a wa ɲaana sabu ya, na lemmu ku haqile ɲanqandi, ni sondomen xaxa hinnandi, habe be a ga da honɲe, ho ke be a ga da ɲeyi, haxati laten noxon do ga nta haxati ke be haqen tu, ken ŋa harta nta xa langana, nta a ga kana, a na xa xilli ti, habon ga lemmun xilli ti toxo sire be ya, nanti remmunnu, haqiqa ho ani ke be ga lemmu ku haqile ɲanqandini, a gi hinne ɲanqandini, i ra gi haban ɲamarundun karni. Na koy xa ga di haben ŋa ɲo ɲa, an ŋa toxo habe ay. Lemmen xa ga ɲo ɲa, an ŋa toxo lemme ay. Haben maxa wa har lemmu ŋa na futunde, an ken na ɲille na ɲa konne lemmun kam. Haben maxa wa lemmu ŋa na futundi, an xa ni tugata men futunden ŋa. Haben nan xawa kam moxo ɲaana. Gelli lemmu ŋa na futundi a ken pakken di, walli nda futundi sere tana haqqe di, gelli koren noxon di, haben nan xawi haqqira siren di hinne ɲaɲa, ani i dan ken futunde jara, kudo koren ŋa ɲi tenkoye be di, i ga sagene katta ken ŋa, i ga ɲi maxa pakke be di gelli tenkoye ŋa, i ra ga yillene katta ken ŋa moxon be. Xa haben maxa wa, ani butte ŋutu i remmun kamma walla koren kamma nanti i wa dimin nan bugandini, walla ken ga he i wa tambon tugana. Na sabu ɲa haben dimin na bakke walla tambu tugaye, ken ni sababu ayi ho ke be a ga balaw litini koren noxon di, ken ni sababu ayi hube a ga koren ŋa ga i sanqini me ya. Idan Yaqub alayhi salam, a da hube kire munda ti ya baniya, yallemmu. A ga da honɲa hube a ga ga da ɲa. A ga da hon xa ko ke be a ga ga da ko laga do xa sanni ka tallen xa ke su ka humante. Hi hamminte ŋa ni ke be, idhabu, xa daga. Xa daga minna, xa sage katta Misra. Dingira ke be a ga daga naxa hammundunon ŋa. Dingira ke be a ga xinŋa, a ga rage non ŋa, a ga konne di komaxun kaccen ŋa, wa hakada dingira ke be a ga xi xoren ga da hanxe ɲa nanti nta sagene rini, xa sage katta ken dingira. Taxe ke, ken tana hene, ya abna'i, yallemmu, udu ila Misra, xa sage katta Misra. Idan Yaqubu di remmu ɲamari nanti mani, in cage katta Misra. Wa hakada Yaqubu dan ke digame, ni wara gollen ŋa, ka gelli hon ŋa, i be a hamminten ŋa ni, korgume walla marandana su gan xawa hammini tay. Marandana mpaxi xanni kannan xaxa. Ke be bada do soron ga taxunu nan cehe a na me hutu hutu koren noxon di, ken peti marandana. Marandana peti ke be a ga ɲaana digamun jatigiya koren noxon di. Bada digame ga nta do yaxare naxa, digame a do lemme naxa, digame a do golliŋana naxa. Digame sere maxa wo, a ken na ho naxaane ɲa di. Digame nta sere maxa wo, a ken digangume, a ke ti marandana. Marandana ni kannan xaxa ya, kebe ga golle litini koren noxon di. Kebe ga daga kane litini koren noxon di, kebe ga xeeri litini koren noxon di, ke ya ni marandana. Marandana peti kebe ga koren ŋa le ga taxunu nan xenxe walla nan caxu moxo be ga liŋi dangani, koren ga sagene halle. Noxe me ga heti ke, ke ni hammin bali ayi, koren noxon da do honto ambali. Marandana ni kannan xaxa yi, kebe ga koren ŋa la gollen ŋa, kebe ga koren ŋa la daga kanen ŋa. Marandana ni kannan xaxa yi, kebe ga diga ngabe la xente ke koren noxon ni na ga jonkoy gollen ŋa. Delli hin tonŋu ŋa na bange, a wa tonŋun ko na tonŋu ŋa ma bange, a wa ti na xa nanga xa daga do gollen ŋa. Ke ya ni marandana haqiqa ŋa. An ga na hayindi na wutu o kisimanu do xoxoni daga na. I ɲi koren noxon di, sere su ga da di golle ɲen. Xaxo ŋa na ri be su a daga na gunnen di. Kebe ra ga soxono, a wa soxono. Lemine be ga no ŋa ra ga nta soxo, a ra ga tippe ɲe walla a ra ga badagi kute ɲe waro walla. Gelli lemine be me ra ga nta ke ŋa, kebe ga xalle ga ɲaana na daga jinŋutu dala ɲe yi. A ga ga jinxolle ŋa taxu na yimme nda a daga na jinŋutu dala ŋa, a ra na kini gollano. Hakada kanu, i ɲi ke ɲa moxo a di, o kisimanu a do xoxono. Walakin dimma kebe o ku ga ri haxa timbe, o ku ga ra koy nanti sobe ŋa ken ma sere naxa, lampuntaxun do sange ɲa nda sere naxa, i ku ɲi pandin do tonge ɲa ro ni kitten da do ide na te, tenun killen koyiya, i menu i naxanen di, o ku da waraganginu ɲa kina nanti di n daga gunnen di, na filin gabondi na ken xaro arjondi nanti da n daga, i nda ho golli na ho lege i na ho ɲa terinkanden do, waragi minnen do ho tanayi, natija ɲa kannan xaxayi, kebe garni gelli kiti hoy xaxonde a loxo, saga ken palle, jikkunun bonoye, ken ɲani honpo hamminten ŋa, a ɲa sabi, leminen po gabe huri, leminen po gabe jikkun xaxa bono. Warni lemine be ga di i wuɲa ken ɲa noxondi, ken ga na ri kota mbe, an ken ga na tanga soben koyinayi, a xaranta me wuttu. Warna a sobe gume ke hayini, a na xunte ɲena walla ni torona, walli sarana ŋa ma kebe saxiya, sere tana ranta ken caqi kamma. Idan daiman, soro benu alhalan ni ke, lemburen tanga li i mare fonun noxon. Be su do golle be gan xawa, a wa kinna ŋa kan noxon. Be su do alhala be gan xawa, a wa kinna ŋa kan noxon di tilemontaxun kamma. Ku kamannu hurinten tanga li i mare fonun noxon. Galiban ku kamannun ŋa, i biradon ŋa, i tongon xare ke noxon di, a kittadi. Walakin amma, golle ŋa na ɲeme maranden noxon di, a ga ɲeme kan noxon di, a ga ɲeme kahon noxon di, ken paxati taxu an na maxa yanqayi ŋa, an na ken terinka, kota sa a kunna wurera ɲeyi, ma Allah subhanahu wa ta'ala ganda hinu ɲilla, Allah gana alhalanu ɲille, o su ko mantenda, katta xairin ŋa. Idan daiman kagumen ni kiyayi, maxa taxu na ho bonondi koren di na ho toxonon ŋa, wa hakada maxa koren xaxa hurundi. Yaqub, a di renmu ŋa ramaniya golle. Ya baniya, yallemu, idhabu, xa daga. Xa daga minna, mana xa daga katta Misra ŋuɲen ŋa, hinu benu ga senti o koren noxon di, i ga giri dingira be ken ŋa ni Misra yi, xa daga katta yere ŋa, xa sage katta non ŋa, xo ta hana xa ga daga moxon be. Idan, a da ɲi daga ta hana, i sagerni nanti midi a xinnalliya. I daga ta hillandin ŋa, i sagerni nanti a kebe ta hana ŋa Aziz Misra ga ti i dalli, ken lage komen ŋa no na sabu ɲa, tunka ɲugo mude ŋa ken bugu a yo kun noxon. Idan ta sikandin ŋa, xa saga xa daga, xa ga danke daga ta sikandini maniya, hinu benu ga daga kita, na wutu ta hanan kane, ta hanan palle, a do ta hillandin noxon di, kuncu kahumanten laga yaxara sikki moxon be. Kun ɲaxen ga tuni moxon be, xeeri bo sunna tangane koren da ga sagene katta koren ŋa moxon be, xa daga ti ke ya sabuya. Yaqubu tere mundangani yallemu xa daga. A ga nda daga fatahassasu. Atahassus, a ni kannan xaxaye, tafa'ulu. Tafa'ulu min al-ihsas wa hiya al-ma'rifa. An da linga nda na ɲa muzakkar wa huwa al-ma'rifa. Atahassus, siga ke wazunu ŋa sarfiyuna num maxa, a na atafa'ulu, a na tafa'ulu wazunu ɲa kamma. Idan, alif lin ni kannan xaxaye, Ken ni ya talabu shay, na honne ŋa na ken mundu, tahassusul lesrini ke. Na honne ŋa na ken mundu bi tariqil hawas, ti hadamarenmen tunun ŋa kun killen ŋa. Imma kitten na meme, walla ken ŋa yaxen na ŋari, walla nuxunnen na sumbu, walla ken ŋa taron na a xannen mugu, walla ken ŋa laxten na daxammen kita. Idan a lesrin ni ke yi, hawasun ni kannan xaxay ku sukunu. Yani na hon mundu tu kudu bana me killen ŋa, gelli mundu xa ga ni kebe gan xa mundu ti kitten ŋa, a na mundu ti kitten ŋa. Kebe gan xawa ga terinkene ti taro ɲa, a na terinke ti taro ŋa. Kebe gan xawa hayni ti yaxe ɲa, a na hay ti yaxe ŋa. Wa hakada kebe gan xawa memene, a na meme. Gelli wana gan xawa temme xa ga da, a na temme. A leslin ni ke yi. Na murunden ɲa ti ku sunu du bana be ya. Bidiqqa. Ti mani ya? Bidiqqatin wa hikmatin wa sabrin ala al-bahthi. Na mundu ti mani ya, ti murunde a kebe jihonten ŋa ni, kebe xenparankiɲanten ŋa ni, kebe hikima nga noxondi, sabare nga noxondi, na mundu mangan kiɲe. Idan at-tahassus, a hamini keri nantani kannan xaxaye, shiddatu at-tatallub wa ta'arruf. Mundunden ŋa, a do tuyinden ŋa, ken poxote. Idan, at-tahassus ni kannan xaxaye, shiddatu tatallub wa ta'arruf. Na hon mundu, a do na hon tu, na ken ɲaxen mundu ti xote ŋa, i wa tini ken ɲa dangani at-tahassus. Walakin, mufassiruna ɲugono a konni, a do ulamaul balagha, balagha ŋumu ɲugono, i wa tini at-tatallubu ma'a ikhtifa'in wa tasatturin. I wa tini kebe ga ni at-tahassus, an da ɲa hawɲe, an ga munduni ti mundundi xote ŋa, xa hukken da do suturandi, a na ɲi be sunta baka seda. Wara ni be sunta buga seda, sasa ɲa maniya, a bugu tahassusundi. Yani xo soninkan xanne ga ti na hon coro soro. Yani nan daga mani, nan daga aya ga mundu. Mufassiruna ɲugonu daga, a do ulama ul lugha, i ta ken ŋa, yakunu fil khair wa shar. At-tahassus, a wa ɲaana mani di, a wa ɲaana khairin di, wa hakada, a ɲaana ho buren xaxa di xaxa. I nda ti at-tahassus. Amma i ti a ga na ri ti jimu ɲi at-tajassusu, i ti ken ɲaana ho buren baane ya. At-tahassus ken ɲaana ho sire a do ho bure. Amma at-tajassus ken ɲaana ho buren baane ya. Ulamaul lugha i gonun ti i ti la. At-tahassus i ta ɲaana khairin baane ya. Amma at-tajassus ken ɲaana mani di ho buren baane. I ti warni yere Yaqubu ti alayhi salam, ya baniya idhhabu fatahassasu. A ma ti fatajassasu. I ti amma Suratul Hujurat di, tunkan ti Jalla wa Ala, aya nderen ŋa, a ti wala tajassasu, a ma ti wala tahassasu, a ti kan moxo, wala tajassasu. Idan i kun ti, an da ɲa bil ha'i, at-tahassus ken ni ya na xeeri ɲaxen mundu. Amma an da ɲa at-tajassus ken ni ya na ho bure ɲaxen mundu. Hakada qalu, i da ko ken ɲa moxo di. Wa hakada, ku benu ga daga do ke ya, tananun di jaabi. I ta sabun ni maniya, yere Qur'anu ɲugonu da xara yere, ya baniya idhhabu fatajassasu min Yusufa wa akhihi. A ri qira'a ɲugonu, walakin mutawatira. Sahih. Wa hakada Suratul Hujurat di, a ri qira'a ɲugonu non xaxayi, wala tahassasu, a ma ri ti jimu ŋa non ŋa, walakin ga qira'a ga yi mutawatira. I ti madama ga ri qira'atunu noxondi yere, a ri qira'anu ɲugo di, fatajassasu, a ri qira'anu ɲugonu xa ga di Hujurat di, wala tahassasu, i ti ken biren ŋa dalilen tanu ŋa kebe ga koyini, nanti at-tahassus ken ɲaana xeeri ɲa di, amma at-tajassusu ken ɲaana ho bure ɲa di, i ti dalilen ta ken kamma. Wadih? Na sabu ɲa qira'anu ŋa ri ken ɲa moxo di. Amma i kun ti at-tajassus, a xoni nantani, hi mure ɲa na hi ɲaxen muru, i ti tonŋu ɲa na ken ŋa. Awa ga Ali Imran di tunkan ti Jalla wa Ala, فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله. فلما أحس. At-tahassus ɲa ken xay. Bira kebe Isa alayhi salam a ga sobi nan tuyi gelli kun ŋa, kafiraaxu ŋa, a ti kan moxo, kono xa ga ni n demandano. Idan, hillandugumu ku be ga ti at-tahassus ŋa ri noxo bure ŋa, i ti yere Isa alayhi salam tun kan ma ti, فلما أجس. A ti kan moxo, فلما أحس عيسى منهم الكفر, i ti yara kufrun xa ga ni xeeri ya yi. Dimma ke be Isa ga sobi nan tu i gelli i ya i soron ŋa, kafiraaxun ŋa, قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. I ra inta gane a tahassus, a gane lugandi, a do Qur'ana na garni xeerin baane yi, yala Isa ga da kafiraaxu ke be tu i soron ɲugonu ya, yala ke ga ni xeeri ɲugo yi. Ken biren ŋa i ti na ke ɲa mije ŋa, nanti a tahassus a ni xeeri ɲa yi, a tajassus a ni ho bure ɲa yi, i ti غير مستقيم. Digame i ti ke be telenŋonte ŋa ni. War na ri Qur'ana ndere فتحسسوا, xeeri munde ɲa nere. Walakin a ri Qur'ana da Ali Imran di, فلما أحس عيسى منهم الكفر, Isa sobi ti mani, a tuyi ti mani ya, a tuyi ti kafiraaxu ɲa, kafiraaxun peti ho sire ya, ho buren xenpa ɲa ni ken ŋa, idan i ti ke ni digame i ga tuga kamma, ولكن لا طائل تحته, dalilan nte da Arabun xannen di, وهكذا do Qur'ana daga moxo ɲimme xa ga di, war ni tahassus li ti ho sire ŋa, a ri ti ho buren xa ga ya. واضح. Idan gabe na ke a kamma, walakin a ga yaxen ŋa yi moxon be, haqiqa ni ke ya. Ke ra nta ɲaana قاعدة مطردة, nanti tahassus ŋa, ha ŋa ri nukusu xeeri ɲa ni, jimu ŋa ri nukusu ho bure ɲa ni, a ra nta ɲaana, xo ay gonu ŋa konni moxon be. Walakin aglabiya, galiban, a wa ɲaana ke moxo ya. Alla nta i tini ke ya ni qaida ŋa noxun ci. Walakin galiban at-tahassusu ke li ni xeeri ɲa di. Amma at-tajassusu ke li ni mani di, ho bure. Galiban ke ɲa moxo ya. Idan ku benu ga ti at-tajassus, a do at-tahassus, at-tahassus ŋa ri ni ho buren di, a ri ni ho siren di. Idan Qur'ana nda ken ku ɲa digame ɲi da. War ni ta ri ni xeerin di, فتحسسوا من يوسف وأخيه. I ta war ni ho buren xa ga di, فلما أحس عيسى منهم الكفر. Amma i ti at-tajassus ke li ni minna, a ri ni ho bure ɲa do. Xo hi be ga na hinu ɲaxe mundunu, i ga ti na kamandaŋa ni al-jasus. Ke be ga daga na soro lebunu mundu, soro soro nda na ga daga na mexi taga intanu ŋa, na mulli lo soron kamma i kanun di bitugendi, na lo ti ya na mbugu ti gundon ŋa, idan i wa tini ke kamandaŋa ni al-jasus. Idan at-tajassus galiban a ke li ni ho bure ɲa di, amma at-tahassusu galiban a ri ni ho sire ɲa di, walakin hatuna a ri ni mani di, ho buren xa ga di xo ga da xara moxon. واضح؟ Ŋa jikki a hami. Idan tunkan ti جل وعلا, يا بني, Yaqubu ti عليه السلام, yallem, اذهبوا, xa daga, فتحسسوا, xa xibaari mundi, من يوسف, gelli Yusufi, وأخيه, a di i axin ŋa. Yusufi di axi ke, xa daga xa na kun xibaare ɲaxe mun. Idan at-tahassus ni mani ya, ya ga mure. Nan daga fo ɲaxe muru, ke ya ni at-tahassus ŋa. فهم؟ أي تخبروا خبرهما, xa daga i hilli xibaare mundu. وتعرفوا نبأهما, xa daga i hilli xibaare kayfinten xa ga tu. بدون كلل أو ملل, na toxo a ma ɲa ti wanco do tumbugun taxu ya. Idan تحسسوا, xa daga mani ɲa, فاستقصوا أخبار يوسف وأخيه. Xa daga Yusufu, استقصوا, Yusufu di i axin xibaarun ŋa, xa daga su yaxen mundu, a ga lakini ŋa. Walakin a gelli honpo kayfinten ŋa yere, علماء اللغة, luga ŋumun ga ra ken ɲaxen mundu. Manni yere fawu ŋa ri, manni wawu ŋa ma ri, walla ken ŋa he ثم. Yere a ti kan moxo, فتحسسوا, ma ke a ma koni. I ti manni a ga ma ti, وتحسسوا, walla ken ŋa na ti, ثم تحسسوا. واضح؟ Idan ho hana, hinu hillano maxa hana. Ho hana ni kannan xa ga yi الذهاب, i daga ŋa katta Misra. Hillandin ni kannan xa ga yi التحسس, nan daga Yusuf di axi ke xibaare ɲaxe mundu. Ma ku hillanto maxa, Yaqubu di ɲamar ti ku hille ay. اذهبوا فتحسسوا, xa daga a ga na xibaare ya ga munde ɲa, gelli Yusufa di axin xibaarun. Hillano maxa hi ke di. Wawu ɲa galli sasa. Yaqubu ga nti عليه السلام, يا بني اذهبوا وتحسسوا من يوسف وأخيه, a galli ke ɲa moxo di. Xa daga a ga na xibaariya xa munde ɲa, gelli Yusufu di a xinŋa, a na mani koyini sasa, hinu ku hilli su a ɲera hammindi. Yaqubu hamminten ŋa ti daga ŋa, a hamminten ŋa ti nda kiɲono i na Yusufu di a xin xa ga xibaaru ɲa xa munde. Yani sasa i su a ɲera mani di hamminde. Hiya xa munde ken ta xota maxa hammiya dinanta daga ŋa. Daga ŋa xa ga nta xota maxa hammiya dinanta hiya xa mure ŋa. A ga himpeti ke ya. Hi baane ya no ŋa, ken ɲa ni Yaqubu hammin ŋa, ken ɲa ga ŋa sikki moxon be, ken ni kan nan xa a tahassus. Hiya xa munde ke a xibaaren nan xota maxa. Yusufu di a xinŋa gelli hi ɲa ga ŋa na tu har na pexi batten di. A ken ga di renmun kita yala a ta jini daga yi wa. Amma wa ŋa na ra no ŋa sasa lugandi. A wa ko ni nanti daga yi ke do i hiya xa munden ŋa, Yusufu di a xi ke hincane ŋa i su a ɲera maxa hammin ŋa. Do ken cabu dangani wawu mari. Warni kebe gan xoto ahamiyatan, hammiya ken na tahassus. Amma zihabu ken maniya, wajibi ɲani ken ni lejimi ay. Madama i xibare ɲanga daga na ya ga munde yere ɲe, min daga i ga ma kiɲono ay a ga lanta munde. Saniyan, hillandin ni kan nan xaxayi, summa gal. A gan sasa ya bani yadhhabu, thumma tahassasu min Yusufa wa akhi, thumma garib. A ɲi mani koyini Arabun xannen luxan. Nanti Yaqubu hammin ni kan nan xaxa i daga yi. Nxa i nda kiɲono i na Yusufu di a xi ke xibare ɲaxe mundu. Ho a ni ga na ɲa siren ni nxi ga ma ɲa duran pamminta ken. A ga na ɲi hin pamminten ni kan nan xaxa, ken Yusufu di a xi ke xibare ɲaxa munde ɲi. Idan, ulama ul luxa i ti ken ɲa ni, wawu nga mari, thumma xa ga mari, a da mani ɲa, a da fawu ɲarti. Fatahassasu, na koyi hinu hilli nga ga ɲamarni tiya. Xa daga Misra, nxa daga ke to duran pamminte, koy ngarni ta ga na kebe dabari, a ra nta ɲaana na ga toxo yere, maxa n daga no, idan ken ŋa ga lejimini a ga na daga n dabari. Xa himpo hamminte ŋa ni kebe a ga daga noxon da a ga na daga, ken na Yusufu di a ga na kumpinu ɲaxe mundu. Ken ɲa ni fawu ngari, fatahassasu, fawu ke an da ko nanti Yaqubu hamminten na ti maniya, hiya ga munde ke a di nanti daga ke ya. Amma thumma galli ɲi ɲorno, wawu galli ɲi ɲorno, thumma galli daga ɲa ɲi hammini di nanta ya ga munde ŋa, amma fawu ɲa gari, sasa hiya ga mure ke ken ɲa n xota maxa, ken ɲa hamminna di di nanti daga ŋa, nxa koyi i ra nta hesene hiya ga mure ke nan kiɲa haqiqa ŋa, madama hinga ɲaŋi doruwa, min daga, idan i wa tini, hiya ga mure ke lejime ɲa ni daga ke ya. Idan ulama ul luxa, i da ke a kono dangani nanti fawu ke na hanni ke yi, manni lam ta'ti al wawu aw thumma badalan minha. Manni wawu ndo thumma i ga ma da haraga do ayi, na sabu ɲa, fawu ke ga na habe kinnere, kubanu na ken tana ɲa kinni. Wawu na ɲero ɲa kinni, thumma ga ga na mani koyini, ken na daga ɲa jitandini, hiya ga muren kamma. Ŋa ji ke hame kitadi. Idan i ti ke a na ga na mani ɲa, darura ɲa ni daga ke, ken ɲa ni hawu ngari. Ya baniya, yallenmu, idhabu, xa daga, fatahassasu, xa da ya ga mure ɲa, min Yusufa, gelli Yusufa, Yusuf ismun la yansarif, toxana nta yillen. Gelli Yusuf ya, wa akhi, annati min Yusufa, ay min akhbari Yusufa. Gelli Yusuf xibarun ŋa, wa akhihi, a da axin xa ga xibaru, lenmu xa daga a ga na ku yaxen muru. Xa ken ga ho hoy kebe noxondi, nke laxadu xa sa nin cunen ko in kama ŋa din pammi, a ku ŋin jaragini nanti nta ken toxonon ŋa, mingan tinto kallen ŋa walla ken ŋa mingan kara, ke digan cagande lenmu na hantay. Digan cagande marti xeeri a kafon noxon. Digan cagande digan kammunda na fitina ɲa girinde. Digamen kambundi dange hakke, na raga ntaxa walla na fitina ɲimbe ɲa kumuna nta kalli. Idan ho hamminten ŋa ni kebe Yaqubu di ɲamarti ken ŋa, xa daga a ga na ya ga mure ɲa, min Yusufa, min akhbari Yusufa wa akhi, gelli Yusufu a do i yaxin xibarun ŋa, xa daga a ga na ku ɲaxen muru. Amma manda Yaqubu wara ke ya. Mufassiruna nu ŋa hi kayfinte konnere, i ti Yaqub, i ti a xenxeya. A ga xenxe biran be, a da kallen malike, a da ken ŋari, kun noxondi, wuraxun noxondi konni. I ta ga da kallen malike a ŋari wuraxun noxondi. A da kallen malike a tirindi lemme ke Yusuf. A xinun ti turunŋe ɲanda i ga ya labirene ma kara. Kalle malika ti wa kunana ti Alla tunkaxun da darontaxun ŋa. Alle me Yusufu ma yonki laga, i ke xa ɲamarinten na i na taga honu ɲonki laga. I ti Yaqubu da fera nanti Yusufu a birene a ma kara han. Wada. Ke ni diga linŋa ke be kayfinte ŋa ni xa dalili hunci banen tay. Dalilen te Qur'ana di, dalilen te hadisa sante di. Bagay bane ani ke be ga bagan kitabu noxondi, tafsir kitabu ɲugonu xa ma dura bay. Sahih, idan dalilen ta ke ya ken bagay bane. Mufassiruna ɲugonu ti, i ti Yaqub, i ti lemmu ko ga i na Aziz Misra jikkunun koni, na ali halanun koni. Ay remmen tu ken ŋa ni Yusuf ya. I ta sobi nanti ku jikkunu benu a kene ke, ku jikkunu benu a ni kene men xaxayi. Idan ke an tiga ga tindagano ŋa, a na tande a ra ɲa na Aziz Misr, a na ɲa maniya, a na ɲa Yusuf ya. Sahih, i ta ga ɲangi ke ɲa moxo di. Ken ya Aziz Misr, Yusuf ga ɲi golle be Misra, a ga ɲi ken miya Yaqubu maxa sada ga daga na no ŋa na hami. Xa Yusuf tugunne ɲangira i no ŋa, kam moxo xa ga ni, a ga daga na Yusuf tu marandane, a do ken tana, a ga jikkunun di ke ɲa moxo. Walakin amma mufassiruna ɲugonu ga konni, wajibi ɲa no na konni, war ni sere go ga na ŋar no xigo, amma a simma dalilun ken pa bani ay. Walakin ay gonun ti ani kan nan xaxaye, Yaqubu goni a tongondinten ŋa tay, nanti hinga xoto haxatin be, a no haxatin ni ken ɲi. A da ŋari hin xoto xoto n kiɲi xen panŋa, idan ɲaxalulle nangiri gella kamanŋa, Rabbul Alamin nda konnan ciraxu ɲa dangani na a jikkan curondi Alla hinnendi, nanti i tora ke di wa hale ka gira haxatin kiɲe, ken ɲa na ga ti i remmun dangani, xa daga a ga na xibari, a ga munde ɲa gelli Yusufu, a di a xin xibaren. A ga ɲi kundi ga me ke kubenu ga ti nanta sobi nanti Aziz Misr ken ɲa ni Yusuf ya. Ay tin xa daga a ga na tirindi a ni ko ya na tungun ko da, a ni toxon paxi gan ko na xa da, a da ni koy gella ya ga ni Yusuf ma ga ti Yusuf na ken tu. Nxa ti kam moxo فتحسسوا من يوسف. Xa daga ga na ya ga mure ɲa gelli Yusuf xibaru ŋa bane hede, a di a xin xibare. Iran ke da koy nanti ke be su ga konni, a ho gabe ni bagay ɲe na hilli ŋondi. Amma da tu tanni hin xoto haxatin ɲa na ne o haxatin ŋa. Korin xote ŋa da Alla ga haxatin be ne o en paxatin ni ken ɲi. Watten xa ga xoto haxati ken ɲa na ne o haxati. Amma ŋari watten na xoto nan xoto. A kiɲe degere ga an ke ɲimme an na i ti gabe dabari. Sere go na ran ŋa kuɲinda na, a na hi go kota nan ta bu tiren na bugada. Wada. Hin xoto haxatin ɲa ni a ne o haxatin ŋa. Har kore a xoto no nan kiɲe degere go di. Manga jonŋe way be ŋa sere go nan pi mugu. A me wadi a na fannan ciraxu go ɲan kamma. Ti Allah subhanahu wa ta'ala duŋe ŋa. Idan Yaqub a sobi ke ya. Walakin mufassiruna nun ti sasare mun ŋa sikko a mankanten ni. Yusuf a do Yusuf axi. Walakin i ho xoore ke lemmu ku ho xoore. Ke be ga toxono ŋa manna ga ma ken xibare kono. Mufassiruna nun fana ŋun na ga i ti war ni a hamminten ɲi ti ku hille ay moxo siri. Sahih. Hillandi gumun ti, kan moxo ga ni ken ŋa, yala Yaquba ma ti, عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. Manna ga ma ti بهما, a ti بهم. Ke da fare muku su ko manten pammi ŋa di. وهكذا haba teleŋonten xa ni haba ɲengente heti. I ti manna ga da hillon koni, war ni Yusuf daga i da zamuntan koni nanti turuŋe an da ken ɲiga. Yusuf axi ke ga toxono ŋa, i ti war ni ke lage komaxu ŋa, war ni tunka ɲugo mude ŋa, ke ŋa ra ga yokkundi. Amma ke be ga ni axinu ku ho xoore ŋa, ken toxono ŋa باختياره وإرادته. A toxono ŋa ta me sugande nda ra mure ɲe. Wuron da ni ŋa dangana, a wa gilli no ŋa nalli. Kiyen da ni ŋa dangana, a wa gilli nalli. Yala sere ra ti na maxari wa. Amma Yusuf ken noxu tuwinte heti. Dani an hillandi axi ke ga be ga ni ken ŋa kitte di. War ni a koni nanti ke lage komon ka ken ŋa. Idan ke be gi du kitten di, haxati sunda liŋa da garni. Ama hammi, ama ken toxon koni yere, na sabu ɲa. Ken ni me ali halan, i wa ken nuxuntu ga ga di. Walakin i wa daga na Yusuf xibaren ɲaxen mundu, yala wano mantano, a gantano a na kan nuxu ga ga yi, a hin paxi ga ni kan nan xa ga yi. A ke ga be ga ni, i wa daga na a ga hinu ɲaxen mundu, o ga gillere ke an koni, xa goni, Tasawufu xoni ga kebe munda, yampa i ɲaana an na toxo maxa, ken di xa wara, war na da ɲi menu da ko nan tana bane ragi i batten di, kun xa waranu, i da i na daga na kun xa yaxe mundu, ku do yaxe na kitara ga walle moxon be. Walakin yaxe munde ga nta kebe xibaren ŋa, wuro do ken da linŋa danŋa ni, i da na ma ken toxon koni ti ke yi, i da mufassiruna ɲugonu da ke a ko, xa kusu ko man pempeti Qur'anu ya, wa hakada hadisan digame he, mufassiruna nunnu do ko ben bana ni gi konni, ku do go hamindini aya mana. A hami, ken palle ya ko, gollen di, mundunden di, watti bane ano ŋa ga nan kita an taxa gilli kammu. Ken ŋa te Yaqubu da hatande ɲa baka ken ma. A ma ti, idhabu, xa daga golle ɲa heti ke wa, fatahassasu, xa daga a ga na xibari ya ga mundiye ɲa, mundunde ɲa heti wa. Idan, golle ndo mundunde, watti bane ano ŋa, maxa duŋe ken nan kita, ken ŋa nan kita, an ta ra kan. Ken ni kan nan xaxa yi alqunu, mana alyasu jikkin xoso. An ken do dege ŋa me, an jikken xoso a, i ke xoni inta kiɲe debe, i kalla killen da, an ga na i ti hana be ŋa ra, an ga taxunu na ken ŋure mangan kara. Wan an jikken xoso nan duguto. Amma an da ndu do te, ntinto debe ŋo, nin to da ke ŋalle debe kamma, an ken ta taxunu an ga degana. Nxa kebe jikken ŋa xoso, a ti ni na honne tuma ke i ti wara, an da taxana ti a, hari ŋa na girinta no ku ŋalli. Ken ŋo be di nan taxo yere ta Alla nda moxo be ɲa. A ga wucce be taxunno ŋa kella ɲa kiɲa debe yi, an ta kiɲa debe hay toxono ŋa ma Allah subhanahu wa ta'ala ga na moxo be debari. Wa hakada mundunden xa noxondi kebe ga mundina a jikken ŋa xose, a jikken ŋa xose, an ta xa dagana do mundinde ke. Mundinden ga n xawa moxon be maxa ɲimme tampinda an ta xa ɲana kundun. Ken ɲa ni sere gabe ano ŋa i da ri n kollandi nanti kungo ŋa kiɲe degere be i warja ga ɲame. Ken ɲa ni n ta xa golli nda duɲa ho tananu. Warni ke alla ay gonu ɲin kollandi. An ŋa kiɲe ke haqqe an ŋar jaxe ɲame maxa ndu tampindi. Soron ŋa kiɲe taɲere tine xa warni ɲa milliardaire nu ŋa. Ma kenta ɲana. Ma yugo xa sabanna nu kante. Kun xawadi. A tugunna ma ho handa minne kitan xa xa so halle. Rabbul alamin na war jaxe muɲa dangani. Warni yugo da kitene gella tugunne yugo da kitena xase. Yugo xa da anta ɲana kitena immeya. Yugo xa da kitena nari bono halle nari kita halle. Walakin jikkun xoson dan ken kita an ken tiya ku kun ta kuna kita. O da kita bono ta mani me na manan kungen ka uma me a bono ta mani me. Sasa ke ke ta kuna kita yaxarun di birandi. Walla kan ga inda siro be ɲangi dangani. Sasa an to ko kundwa. A ke saxan kota be ga di go, serenta hala gana yo ke mewtu na wari ta bani ŋo. Warni saxan kota ɲana di kile antarni. Sasa kila gantarni modi go, tabal ke anna mundana ɲamani sa do wantirndi. Alla ha ɲana dimme ɲanga timmi wa ma a ha Alla ha ɲana mani. Daga yo ke mutan na rai. Ala na yo kelle to ŋuɲani saxan kota kile antanu ŋa. Nxa anta to ame wadi kile a ɲugo na bugan kamma na xobo. A kan ŋana ta wa inti du tampindini. An daga yo ke muto daru daga ho fi ma gage. Yala an do koncarti nan tangana daga wutu dara wa gagen. An do koncarti nan tillen kangana daga wutu anta gagen. Idan jikkun xoso maɲa. Gollen di mundunden de har jaranden noxon do ku mundan ke watta an daga jarane. Ay sasa ke ke watte ke kuku. Awa se kundi inta har nuta mini itte kuku wata unna kota ɲa dugu. Keni diga liŋa ke ŋa i gana di kallen payirni ke gana ɲontay. Terenta ke ahirni koy. Diga liŋa ni keyta. An ŋa tunten ɲaga ni saharu mundu. A saharu mundu, saharu be daga nte ŋa ni sariyani. Masalan, docteur ɲittu ku walla ke ŋa he, hatan minni njarnanu ku, tudo taganta ku benu di. Ha? Itten toran na mini, walla saxu jinga na mini kun xawaranu. Saharu munduwa. Saharu munduwa. An gana docteur nu ɲa, i daga docteur nu, i daga kun, i daga kun do, o ma bara. Daga kun cusu ka humantenni, walakin Alla daga na itti gume yugoni, a na itte go kina ŋa ro jinte ndan na mini, walla ro kati ndan na mini, walla ka higande ngan na mini, an cawa busiren na bugadi. Wadah? An cawa busiren na bugadi. Kun menu nga bunga ɲana. A menu nga benga ɲana. Sere go wate kebe ga baka, igonun ko hen palle kundu. Ati ja, ida jara moxo siri. A kamanda jara moxo siri. Walakin, itti bicinna da kenya ra itanni aro sahaban kusanta maxa gemu. Itinne ba da kenya su aro sahaban maxa gemu. Watte o ga da an ga jarna jamanu xoru ku yogoni an ga kontono. O ma ga re watte nan dangani daga ke dunu ku fulana an na ko ba an ga xono na susa a jarni. Ke kamanga jare ti yitte ke be aya ya arku benu de tunga yala na yima. Kame ma kamo illa jon konta dangini kendi. Walakin a kamanti daga dogotoro dingira gabe. Gelli hatan kulli ga kan no goni. Yani azi dogotoro ka gora gabe a ti daga no nga ida saru mundu no nga. Haka da kamanni to mun tenye. Nta kun tenga kamanga siri. A ti ida kenya susai. Idan kunga tunga bunga nonga, sere gabe adi wati na wati ana kunna na kundwa. Ida ga dogotoro lanu nga ida ho nda minenya. A daga na kati tugume ga wa suno. Ma ken gabe nta nonga. Ken gabe ɲa na nonga. An na daga dogotoro nga an na ho nda minenya. Ittu na kinanga. An ga kebe minna, an ga kebe susana do, an ga kebe fikirna, an ga kebe, an na do wahali, wahali an kempa, kempa, kempa. Ma kunta nonga. Nkan nari katta jarandana igo ya, na itu juranun kinanga. An jabu siren na bugadi. Warni jarandana ni Allah, sahare ken ni sababu mbane ayta. Idan an ga sasan ken taxa jarne, amma an ji ken bugu saharun di de, warni kun ni sababu bane, an da an ji ken bugu kannan kaxa di, Allah hinnen da kon nan tirawo. Daiman an ji ken toxo ken noxon de, an na to sahan gilli Allah. Wada. Masalan, yirigire a ma dalla an taxa sobaka, kirsu ku hilli be ga da lenɲigo sara, a hugunten taxa yigonunga, warni da bugandi xibarunga sere gabe dangadi. Kirsu ku hilli xoni. Igo ke unga, 70 do ho sine. Gellin ke a ga ma ho buge xoni. 70 ma 80 do ho nkillun taxa de sini. Igo wasa do yaxarin xasani da lenɲigo sara. Wallahi alazim, i da taxundi na ga na bugandi xibaru noxon da, an ga na ŋari kayfi ɲeni. Kine ɲuxi, yaxare ɲuxi, lemme ŋi do me na ga ne lenɲugo i remme. Ha? I ho unta 70 wureran. 70 kammu ɲeni. Wa kana sanki dingira gabe haqiqan xani. Nke me shakhsiyan nda yaxe mundu nda ɲi tonŋu ɲeni. Hinna ke ɲa moxo di. Daiman an ji ken toxo Allah subhanahu wa ta'ala hinnen da kon nan tiraxundi jikkin xoso nan maxan kita. An ga jikkin xoso ta a su bonno. An soro gona da an ga lew ku nga wati moxo me ku nda yaxare kitta. An ga yaxaren kitta, a me wadi, an ga yaxaren ga kume, an ta kunya kitta, an ga na daga an giddu mundu, an ga kitta. Walla ken ga yaxara kina kara, lemmu dantanto a maxa, seren ta duno ko do like. Sere gwano nga, an ga men kinen kitta, a me wadi an ga yaxaren ga kume, an ta kunya kitta. Sere su mundunden noxondi, gollen noxondi, maxan jikken bugu, Alla hinnen di. A da kon nan tiraxundi. Idan ha ho xoren ni kan nan xaxo, hay kene ke bate be, gelli sun xason jikken da, sumen da, Alla pin ko ngunga. A gelli soron ko burenga, kebe gi jikken baka Alla ni hinnen di. Kebe gi jikken baka Alla hinnen di nanti inta baraje kitti gollu noxondi. Kebe gi jikken xosono baka Alla fasongontaxu maxa gelli soron ko burunga. Idan an jikken corondi ti Alla yi, nanti maninga batu ku benu ɲana anin tugana tiya. Allah subhanahu wa ta'ala a yi maxa gemme sawabanga, an na du doxoto na duwanŋen xaxa ka handu maxa. O hay kene sun xasondi hajunun paxati ɲen. Kota ganga laxadu xa sa katan kamanga. A wano haxatin cusu ko mante jalla wa ala. Walakin haxati fasangonte ɲen sun xason xaxay. Ho ka handu angenga ke noxon. Saxan cikki a ga maxa laxadu xa sa katan kamanga. Gella ganani kan xibare a ga nga luwasen kandi tu buganda nga mondan na ɲa ɲimme kandi. Walla ken ga he watte a na ŋa, walla ken ga he dulli a na ŋa, walla la samme a na ŋa, alle muɲan bono na mbugan kitten di, walla ɲa kuɲan bono na mbugan kitten di. Sere su ga di hamme a ŋa, Alla nta konno ko a dan xa, an dan kaman na Alla wa konni. Sere surante kitten ŋuttu ŋuɲan ko tege kamma nanti hamminti key. Hammi wa ŋa de, idan a ma jara an na kono o ku dangani, a ma jara an na ko tabe ko dangani, laxadu xa sa katan kamanga, a wa girindini bakan kamma. Idan o hay kena haxati ɲe, duwanŋen paxati ɲa ha kene ke. Soro gona di wa konni nanti kunda jara bi sunxasonu karagi, sunxaso su ga di do hammi warono, nkama, nde makeya, nde makeya, sunxaso bane ŋa na irini kengesi. Sahih, sere da ke koni dangani harfiyan. Sunxaso yogo yi, wahale ɲi kamma, i wa munda i na mobil kita, i duwa a sunxaso ŋarini, i da mobilin kita. Ken palle, Alla ga no a ri halan curondi, yere ŋa seren coyindi honnen xa be su de hamme wa. A ti yaxarin pamme ga ɲi ya, i duwa Rabbul Alamin ndi maxa gamu ken xa, Alla ndo so a ri halan curondi. A ti ken palle, a ga hama hibe konninda, kanpan minɲiya, i duwa, i da kanteren kita sunxaso bane ngarni. Nto ga do an na sigindinden ŋa. An na ken ga hankallen ŋa. Ya, be sunxa wa an na lagadu ga ka katan kama ŋa, kudi menu, i wa seren coyindinin xa hakara surun xan. Hakara surun ɲana, i ga hakaren kinni seren ŋa. A ga na ɲi Rabbul Alamin an ga ra ke do an ŋunja Rabbi sunxasondi, an ken xani kome a gella komon noxondi, manna an ga nta lagadu ga sara katan kama ŋa. Lagadu ga sa katan kama ŋa. Gella ga na ɲi kori ga nta ŋa, an ga ɲini watte ŋa. Watte ga nta ŋa, an ga ɲini higo an maxa an koren noxondi. Kebe ga da an pammi. Gelli kuntu ga ma an pammi, yala an ta xura xumbane. Arjanna walla jahannaba, ken xa hamminta ŋa. Hamminun ko xoren ni ken ɲa. Idan, o hay kene haxati ɲe be su ga n xawa na lagadu ga sa kati kama ŋa. Xoro lagadu ga sa kati kama ŋa. Telenu kun moxo haxatin cuto maxa. Ku telefonu benu hay kene ke, internet ngiya, i moxo haxatin cutu bako maxa. Haju suro honu ɲeno wona ɲa haxati an xa, i moxo haxatin cutu. An ken nan payindi yerun cun xason ŋa hinu benu ga ɲaŋi. O do soro benu ga di ɲa irigi kumpo gabe daga de. Har daru malindi, almami ɲugo, almami ɲani, kutuba xaraŋana ɲani, sunna gumi sahabante ani, o nta sere jakini katta Alla, daru ana sate ŋa maxa famu. Daru basara na ken ga fati. Alla ma ken ta ken ɲa sunxaso ŋallen ŋa. Alla ga no da kafa arjanna di. Idan o ga be ga ni a santen ta sere su tanŋe ŋa nanti kame sine birana ɲaana ŋa. Sere su nti moxon tu. A leminen da xirse xoro laxadu xa sa katta Rabbul Alamin ŋa. O junubunu ku ɲaano hammi. A no junubunu ku yanpa. A no maxa gemu na Jannatul Firdaus ɲo dangani taxuray. O renmun xa o nduwa ti kun xaxay. O ga kaho be no nduwa. O ku karanu be no killi taxe nganti di. O nduwa killu taxe no maxa gemme ngarni no ŋa moxon be. O ga jamane be xadi xeeri be do killu taxe be ga yere. O nduwa Alla ga na ken jidi. Saxanu ku benu hay kene ke, har ku benu ga nta saxandi, a hammi ŋo su ko manten ŋa. Warna anda mu ga nta saxandi, saxa ŋa na limani, be su ga honne honne kitta. Xa saxabu mu ɲimme a ga nta kun maxa xa. An ken be ga nta saxandi, yala an ken ŋa le halandi kannan xaxay. Idan o wa duwawu ɲaana, o wa konni be su ga ka manten do, hay duwa ŋen paxati ɲe, xa laxadu xa sa katta xa kaman ŋa, duwa ŋen jaabindana ɲeney, haxatin cun su ka manten ŋa, amma ke haxati xa da xa du doxoto ɲa xa laxadu xa sa katta Alla. Idan o n caage katta ke wati bure Alla ndo kisay. Fahim, ken ŋa ni jikkin xoso ŋa xoni. Yere Yaqubu ti kan moxo i renmun dangani. Wala tay'asu, lemmu xa maxa jikkin xoso. Sahih, xa maxa mani, xa maxa jikkin xoso. Yere hayinde, Yaqubu ga ra digamen de hondi i renmun dangani moxon be. A ga nda daga xa ɲa kundo, xa ɲa kundo, xa ɲa kundo, ke su ko manten ma koni. Walakin ke be ga ni hompo bure ŋa ta da ke ɲa ko, a ga nda daga xa maxa jikkin xoso. Tahana i ga daga na ti, i ga na i daga na, i maxa ro debendi dome, illa ga banen ŋa. Wandi yeren ŋa a jikken di ho bure ngille yere ɲi. Walakin yere jikkin xoso ɲani wa tempo bure a ga bartini mundundana ndo gollana ndo mena gane ken ɲana ga da ke koni dangani. Amma i ro moxo a maxa kati ken ŋa yere. A ti kan moxo, wala tay'asu, xa maxa jikkin xoso. Xa su da ga ra ken ɲa moxo a di, wala tay'asu, ma ga nta bazzi, ken da ga ra, wala tayasu min rawhillah, innahu la yayasu, bazzi, a ken da ga ra kunda, kuttun cu da ga ra, tay'asu. Sahih. Xa maxa jikkin xoso min rawhillah, gelli mani aliyasun ni kannan xaxay, alqunutu, jikkin xoso. Diddu raja, jikken tayne, an da linŋa an da na fi qat'u li amali, na kan ŋa ken kute. Ke yani maniya jikkin xoso ŋa. Xa maxa jikkin xoso min rawhillah, gelli Alla hinnen ŋa. Rawhillah, mufassiruna nun fanaŋun tani kannan xaxay, rahmatillah, Alla hinne. Xa maxa jikkin xoso gelli maniya, gelli Alla hinnen ŋa. Amma arrawhu, asma'iyu, an ga ti asma'i, i kun ŋa, i kun ɲa lo gunnen di, Na Hijaz, na giden ŋa ken ko binde muɲi, na hankaten xaxa na ken muɲi, i nuxunnun ŋa, kunna ŋa tu, tugon na mbugu i nuxunnun di murumuncon di, wa hakada senxullen ni inten ŋa, a na ken ɲaxasandi, i karankaranun na ɲa horen ŋa ti giden ŋa, kudo i ra ga Arabun xannen ka humana me, Asma'iyunu, a do Khalil ibn Ahmad al-Farahidinu, a do kun xawara, i kun ɲa nda, ay gonu nda 31 sine ɲa, ay gonu nda 40 sine ɲa, i ga do gunnen ŋa, Asma'i wa ken noxon di 40 sine a do gunnen ŋa, an da Arabe ŋar tanna, wa n tirin kana ŋa na kube ko dita, a wa sahana, in katina Arabun xannen ŋa, na bangando danganu kudo ko Qur'ana manan fahamin moxon be, Arabun xannen ŋa nta tunun. Ma Ala garu ɲa Asma'iyunu, a do Khalil bin Ahmad al-Farahidinu, i la garu ɲa kannan xaxa ya, Arabe ŋa ni ŋari kundu, a ga ni ŋari ta, a wa tini lita, na ko na na sa. War na mar do ken ɲa wa, ay mi a tini yabo. Idan i kun ɲi do gunnen ɲa war ni, ken paxatin da ɲi xannen mukanun na gunnen ɲa di siri. Arabun xantiren koni. War ni debe xoru ka da ɲi Faris ri di, Afrique ya xari noxon di, Rum ri noxon di, ɲaxambe jonŋe xonne. Walakin i kun ɲa n cugu nan daga do gunnen ŋa, na Arabun xannen tango dangani, na a bangandi ke ɲa moxo di, o ga katinna Qur'ana hami moxon di. Asma'i rahimahullah, a ken ti kan moxo, a ti ar-rawhu ni kannan xaxa ya, al-istirahatu min ghammil qalbi. A ta ni kannan xaxa nan tuma gelli sondomen kumpan ŋa. Hammi be do kumpa be ga sondomen di, an ga na tuma baka ken ŋa, i wa tini ken ɲa dangani ar-rawhu. Fa rawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Idan Asma'iyu a ken ti rawhu ni ke. A go sasan ken ŋa, wahale go ɲan kamma, a lemme go sanke a ma ŋari. A kumpan ŋa ndi, a hammin ŋa ndi. Kota banan taxunte sere da ray moton kamma, a lemme be ga ɲi ga sanka ya hakkene key. Kumpa be ga ɲan condomen da na minna. Hammi be ga ɲi no ŋa na minna, a daga bakka no. Ya nan tume bakka yi, idan ar-rawhu, kebe ga ni Asma'iyu ya, wa hakada yani ke xanne jatigiya, a ta ni kannan xaxa al-istirahatu min ghammil qalb. Nan tuma gelli maniya, sondomen ŋa ken pamminda kumpan ŋa. Sahih? Idan ar-rawhu alif lin nikya. Walakin yere, ikhwani, amanan ni kannan xaxa ya, ay gonun ti alif nin ni annafasu, ken ni negoy ɲa, a kuntini himpande ɲa. I ta amanan ni himpande ɲa. Na sabu ɲa, Arabun xannen loxondi. Hammin do kumpa, alkarabu, alkarbu wal ham, alkarbu wal ham. Xotoye a do hammi Arabun xannen di, يطلق عليهما الغم وضيق النفس وضيق الصدر. Arabun xannen ŋa tini fulan a giji mellixinten ni lenki. Walla fulan a himpayen ŋa a lixinten ni lenki. Walla fulan a wa ke a yonki lixinten ni lenki. I digamen manan ni kannan xaxa yi, hammin ŋa yi, walla ken ŋa yi, kumpan ŋa yi, walla xotoye ɲugo wa. I wa tini dhiqu nafasi, a himpayen lixinten ni lenki, a toxono maxa ke digame kona da. Walla ken ŋa wa tini dhiqu sadri, kebe ga ni a gijimmen ŋa a lixinten ni lenki, mana wa xota di, walla a sune di, walla a hammi noxon di. Idan ken ta yinne, i wa tini kan moxo, atarawuhu. Ken ta yinne ni kannan xaxa yi, atarawuh, mana tumay. Lenki xotante tampente, Arabun xannen ŋa konni ke ɲa moxo. Amma ŋari wa tini, tanafasa subhu, suxuban ŋa a negu, mana zalat zulumatu layl, wuron bi tamminnen giri bakka no ŋa, wa subhi idha tanafas. Idan, yere arrawhu, amanan ni kannan xaxa yi, ken ni maniya, Allah subhanahu wa ta'ala hinne mufassiruna num pan kamma. Amma qira'atan ari, kunda xara kan moxo, min ruhillah. ولا تيأسوا, xa maxa jikkin xoso, من روح الله. Hasan al-Basri, a do Umar bin Abdul Aziz, a do Qatada bin Di'ama as-Sadusi, i kunda xara, ولا تيأسوا, xa maxa jikkin xoso, من روح الله. Ruhi, rawhi here, ruhi. Ibn Atiyya rahimahullah, a ken da ke fasaro dangani na bangandi. A ti, وكأن معنى هذه القراءة لا تيأسوا من حي معه روح الله الذي وهبه، فإن من بقي روحه يرجى. Ibn Atiyya ta maana ni kan nan xa ke qira'a, ولا تيأسوا, xa maxa jikkin xoso, من روح الله, gelli Alla yonki taganten ŋa, ga ma yonki kebe fatindi hana, xa maxa jikkin xoso ken di. Kebe ga ni Yusuf saxan bana ke a ŋalinte ɲa ni. Yusuf yimme xa i ke Yaqubu jikken di ta ma inda a ŋalinte ɲa ni. Idan Alla yonki tagante a ga ma kebe fatindi hana, xa maxa jikkin xoso nanti ken ta kitene. Walakin ke qira'a ti mutawatira yi, Hasan Basri, Umar bin Abdul Aziz, Qatada bin Di'ama Sadusi, ko qira'a ti mutawatira yi. Istilahu nda wati nukuda ngani mani shadda. Sahih? Idan jumhurun da gara ke ɲa moxo di. Amma Ubayyu ken da qira'a sikkandilliti. Ubayyu ti kan moxo, ولا تيأسوا, xa maxa jikkin xoso, من رحمة الله, gelli Alla hinnen. Sahih? Amma hillo wano intabihu, ay gonu ŋa simmana kunni qira'anu ɲa. Masalan, ay gonu ŋa tini, ولا تيأسوا من عند الله. من عند الله, ke ti qira'a ya. Hotana no ŋa, ولا تيأسوا من فضل الله. من فضل الله, ke ti qira'a ya. من عند الله, ado من فضل الله, kuni tafsiri ɲa. Idan haxatunu ken ŋa ɲaana, tafsiri ŋa rono soro gono maxa qira'a noxon di. I wa simmana qira'a ɲugana an ga ɲini tafsiri ɲa ni. ولا تيأسوا من رحمة الله, Ubayyu ma gara kundwa, ken fasaren ɲa hay kene, من عند الله, ado من فضل الله. Jama ma gara من روح الله, ken fasaren ɲa hay kene, من رحمة الله, من عند الله, من فضل الله. Idan ku qira'anu ku hilli, من عند الله, ado من فضل الله, kunta gelli Qur'ana ɲugo qira'a heti kaya. Amma من رحمة الله, ado Ubayyu qira'an ni shadda ɲa ni ken ŋa. من روح الله, ke gari qira'a ɲugo no di kamanu jate, Qatada, ado Umar bin Abdul Aziz, ado Hasan Basri, wa hakada ke gani shadda ɲa, mutawatiran ni kan nan xa ga yi, من روح الله. من روح الله ra tafsir sahante, gabe ga daga do kebe ken ɲa, من رحمة الله, gelli Alla hinnen. ولا تيأسوا, xa maxa jikkin xoso, من روح الله, gelli Alla hinnen. Naam, Yaqub, ke wati bure be hakene ke, a ga gollana ndo murundana ŋa, a gi gollen cagana alle, a ga nta daga na kane taqdar kite ga nta ɲaana di, Yaqubu ti i renmu ŋa ken na maxa kiti maxa, kebe toxo ŋa ni jikkin xoso gelli Alla hinnen. Ken palle a da ta'lilu liti, a da sababu liti hibe ga ni ga ti maxa jikkin xoso gelli Alla hinnen. A ti إنه الأمر والشأن, hintanen. إنه hintanen ŋa, لا ييأس, hoho nta jikkin xosono, من روح الله, gelli Alla hinnen ŋa, إلا القوم, ma ga nta soron ŋa, الكافرون, ku benu ga ni hi surunŋallon. Ku benu ga ni kafirunu ŋa ti Alla hinnen ŋa, kun baane an jikkin xosono baka mani maxa, baka Alla hinnen maxa. أما المؤمنون, amma mu'minunu ŋa, فإنهم, haqiqa i kun ŋa, لا ييأسون, i nta jikkin xosono, من فرج الله, gelli Alla girinden ŋa xoto ndangani, أبدا, abada, abada. حتى ولو أحاطت بهم الكروب, har xoto ŋa na gorin kati a ti noxuncu su ko manten ŋa, واشتدت عليهم المصائب, kebe ga ni musibanun xa ga kun ŋa xoti kamma. Idan ko jikken nan baka Allah subhanahu wa ta'ala hinnen di, ken ni kafirunu ɲa. Amma kebe ga ni Alla komo sirun ŋa, mu'minunun ŋa, kun jikken ta baka mani di, Allah subhanahu wa ta'ala hinnen di. Daiman mundunden noxon di, gollen noxon di, ɲi ke moxo di, jaranden noxon di, an jikken na ɲa Alla hinnen da fo nan ciraxun di, nanti sawaba ŋa an da maxa gemmu, a kotan ma kiɲa, haxatin ma kiɲen, kan ke ni mundundana yi, wa hakada a ni kitana yi, ti Alla duŋen ŋa, ti Alla duŋen ŋa, an da wa be kitta xa. Idan na jikkin xoso ɲa Alla hinnen di, a gelli ho haramun te ɲa yi, tuwano maxa. Na sabu ɲere Yaqubu di renmun kabay. A da koy xadi nanti konu jikkuni, ken ni kafirunu ɲa. Wadih? Ibrahima xa ga ti, ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. Ibrahim xa ga ti, yemme su nta jikkin xosono gelli i kaman pinne ŋa, ma ga nta sankunto. Idan kona munda i n jaate ku hilli di, yala ŋa munda an nan jaate hi surŋallundi ti Alla hinne ŋa, ma ŋa munda an nan jaate Ibrahim ga ra ku be xiri nanti sankinto, an ŋa munda an nan jaate kun noxondi wa. Idan jikkun xoso ɲani, wattun pogure ŋa mundu nda nan killen da, a ga dan kita bane ta ɲeme. Konta a kitere jagundi, kota su soron xa do yo ken nan lini de. Ba kota soron ɲa do yo ken tarni. Yere ken jago honta a kita de soron xa nta hunere ga jagundinde. Daiman an ken pinnen na ɲimani di, an jikken na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala hinnen da, an jikken na maxa bugadi. Yaqubu ti alayhi salam, ya baniya, yallemmo. Idhabu, xa daga, fatahassasu, axa na soro soronde ɲa, axa na xibari, ya xa munde ɲa, min Yusufa, gelli Yusufu xibarun ŋa, xa ya xa mundindi gelli Yusufu xibarun ŋa, wa akhihi, a di axin xibarun ŋa. Wala tay'asu, lemmu xa maxa jikkun xoso, min rawhillah, gelli Alla hinnen da konnan tiraxun ŋa. Lemmu manni ŋa ta xa maxa jikkun xoso. Innahu, hintanen ŋa, la yay'asu, ho nta jikkun xosono, min rawhillah, gelli Alla hinnen da konnan tiraxun ŋa, illa alqawmu, ma ga nta soron ŋa, alkafirun, ku benu ga ni kafirnun ŋa, ku benu ga ni hisurŋallun ŋa, a se gumaxun dangana, a daranen dangani, kun bana jikken na xosona hinnen. Ma ku benu ga tongondi tay, kun jikken tire ɲani tay, haratin cusu ka humanten. Idan, keni dalila nanti an jikken xoren ŋa na ɲi Alla hinnen di, ken ni sababu ayi an ga na xa ni sitini nan mundundi. Xa an jikken xore ga ti Alla hinnen di, an jikken ga bugadi, a ɲaana sababu yi an ga na xa ni sitaden bakkan na xanen di, an ga kappa likken ɲayi, xo soro benu ga ni likken ŋa, an ga ɲaana i manke kun noxondi, Alla ga no kisi ken ŋa, Alla ga no jida, Alla ga no rugi, lagaro siren na ken ŋa Alla maxa, an do lagaron curondi, an da sunxason baten no ndo dangani, no maxa gemu sawaba ŋa, mutaxan xa ga na xa ni ndo dangani. Ya Rabbi, n kama kagumun ŋa wa halen ŋi kamma, n kama newo ɲaŋi dangani, sunxason ŋa an na musaxan no ndi dangani, an na likken no ndi dangani, o batun ŋa an na kuɲa, xo an ga di muro maxa moxon be, sumen ga ri ti Allan kanne ben kama, an ga na ken cabatindo maxa, an ga na barke rore mundi, nore mun ŋa ni jidi, ni jidi tuwaxu, ni jidi urgintaxu ya, ni jidi fasangontaxu ya, no ya xan condi tiya. O sarunu benu ga fati tawhidin kamman kama, an ga no di kafa arjanna. O ga benu ga tuwaxu mure ŋan kama, an ga no jidi tuwaxu ya. Tuwaxu nebe go maxan kama, an ga na jidi na gabondi na barke radi, na ɲo dangana arjanna kite sababu ya. Kebe ganto maxan kama, o jikken ŋa an pon nan ciraxundi, o jidi tuwaxu ya, tuwaxu be go kiɲa arjanna ya. N kama xannanun tugaden ni, hayinde ɲe kata ɲe sonŋa, xannanun tugaden ni, an ni siraxundi qiyaman kota, n kama o ku benu hakene ko da me xanu ti Alla yi, n kama wa ɲa gana an nu siraxundi. N kama xannanun tugaden ŋa ni siraxu kebe ya, n kama moxo kaba ken ŋa. O do terinkandanon cu su ka humante, n kama an no siraxundi qiyaman kota, xo gara me xanu duna di moxon be. Bano noxondi maxa kuma ke siraxu ya ta futunden cababun ŋa. N kama bano noxondi maxa kuma ke siraxu ya ta futunden cababun ŋa. N kama an no o ŋa nun curondi, no gollun xalasinda ɲimme dangani, an no warjaxa daga mun poxoren ŋa, ken ŋa ni hayinde ŋa kata ɲe sonŋa, n kama maxo kumay to junubunun ŋa, o warjaxa hayinde ŋa kata ɲe sonŋa, tampon nan ciraxun ŋa, a dan darontaxun ŋa. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.